ini la so video lo nali tumphana ki than ponji la bangke wareng war sai phuthak sinang than pachini porik pa copy wareng war sai ma kon ana pu sa vacancies to mala so details la bangke kai ke so nali tum la so video long si thek pon long ikpo la pen nali tum la so video la bangke lang ikvegon athema dag ilitum st hills sa panstame penang ana vacancies ki pi pondo la sinalitum la so video long si details salam la bangke thek pon long ikpo nalitum la so youtube channel subscribe telang prote subscribe ikon laben videos tamen nalitum share poni kon tang non pathiek pen copy over engwar saima kon ana pu sa vacancies sidoma ka apply nengji koson mala so details le lang polonang lapen che than ponlona tang non pathiek pen lang polonang lapen che than ponlonang DHSFW Assam Recruitment APUTHAK lapen kaduka we pendak 636 ANM apusto lapen ke planning ji labang ke online lo non la so puthak nali tumhan la so video long than pachini porekpo nali tum la screen long thek pon long ikchi the Directorate of Health Service ahin pen stame employment notification lake release ponik lo kaduka we pendak 336 an post people lo grade 3 technical lapen dag auxiliary nurse lapen dag midwife afan mat ANM afan stame da apus labangke paklang ponik lo non la so puthak nali tumpan nili dag nang than ponik pula so article la hin pen ki chengsin nali tum thek pon long exit DHSFW Assam Recruitment 2024 details pan son lo nali tum da screen long thek pon long exit pusamen la bangke auxiliary nurse la pen midwife mat ANM afan se da ki people la pusamen la bangke la pen total da grade la bangke grade 3 apartment technical la pen total la vacancies la bangke 636 an apus paklang poniglo la son da thada category wise se da ke thak poniglo ko ppia category long se ko anma ki people na so puthak ni lang than pachini ponikpo unreserved nalitum da thelongji kaduka pen 324 an apus vacancies la bangke people lo unreserved upon la pen OBC MOBC la pen MOBC mate other backward classes la pen MOBC mate more other backward classes atuma fan 324 andak thak poniglo la son da thada OBC mate MOBC T tribes la pen adivasi atum hanstame 19 an apus da pi poniglo lapen schedule caste atuma fan stame dak 44 an thak ponlo lapen lason data da ST plans atuma fan mate schedule tribes plans atuma fan 64 an people lo non da inglong so mate ST hills atum afan mate schedule tribes hills atuma fan kaduka wepen 32 an apos vacancies dak people niklo nalitum la screen along thek pon long ekpo lapen puthot salary puthak che thandam lo mate lang dam lo polte nalitum la scale of pay banalitum thek pon long exi 14000 pen chenglok 70000 an nalitum dak pen long pon exi lapen grade pay dolang dak 6200 an nanglitum long pon ekpo lapen eligibility criteria la bangke la son lo nalitum screen along thek pon long exi age limit la bangke arta la bangke 18 to 40 years abang fiatum pulotangte jogdun long ekpo lapen dak age relations tamedak kipi pondo tulang OBC mat MOBC atum 3 years lapen SC ST atum 5 years lapen PWBD mat person with benchmark disability atum of 10 years an si dak pipon iglo lapen employment exchange nalitum labangke kinang sotlo employment exchange labangke online pen ka apply employment exchange nalitum pidonang po apenak puthot e sonalam employment exchange pudake tok pon se puthot ni linali tuma panang pi so employment exchange update bana pi pon ekpo la December 25 aprang nali tumjong si kedam tang hod re registration selang polte prabjin penali tum re registration egon kali pulotang te December 25 jong se adet ke parlo pulotang te nali tum employment exchange do sistame do nakpo la se re-registration silang polte prabjin pen nalitum re-registration ego lapen koson se ka apply nei new registration la soputhak stameni li paklang poni gelo re-registration koson se claim neng ji la soputhak stameni li paklang poni gelo lapen puthak dak essential qualification aputhak langdam lo polte ANM atum mate dak auxiliary nurse atum labangke midwife atum training pass nang ji Assam Government Institute penstame Azad Institute penstame nalitum la so training bangke ki pas tangnang po ANM a training la bangke lapen puthot dak do thulang must be registered with the Assam Nursing Council in penstame registration tang do nangji lapen must have valid employment exchange
re-registration in Assam. In Assam Employment Exchange registration in Assam mate Assam along Employment Exchange si nalitum kinang po lapen application fee labang ke sika sita pinang ne lapen ka apply nang ji labang ke nalitum online si apply nang exi online apply ya pa nalitum la sub video description along stame link long exi kalite nalitum Telegram channel WhatsApp group long stame long exi hala saling long bed pen ki cheng sinalitum registration pa prana po lapen registration date pen aphi form nalitum modak thek long ji hala so form ba nalitum kinang sa details nalitum fill up nang po lapen fill up date pen aphi documents amukha bang upload nang po lapen submit nang po lapen kijut sila bang ke nalitum acknowledgement alo long ji hala so lo ba nalitum print out ikpen bi kong nang po lapen dak application mate ka apply ki cheng ponji mate important dates aputhak bang la son lo online application ki cheng ponji la bang ke 9 December 2024 per lapen application last date lake 18 December 2024 si last date lo dalitum na so article lo wanta documents taminalitum advertisement details lapen ka apply links taminalitum long exi non kai ke so ni linon kijuta pora hod advertisement details taminalitum hana piklang ponik po screen alone nalitum thek pon long exi lailo advertisement allo lo lapen kadoka ves tame details tame ladak sit tok poni gelo nalitum thek long zi lapen prabjin pen ili carbitum tame jogdon igo apply don igo kilong long le bang ka pregalam los tame bang thongke brahini labang ke ilitum lason inglong so fans tame dak post bang ki pi pondo la sip qualification jong sel dak hang ateng pen kachal dang deng do pulote nalitum jogdon ikta melo nape nanitum dak technology ko minimum education qualification kenangji labang kenanitum dak tech pon long exi eligibility criteria tame dak ke tok pon noting si pipon igerlo ST hills mate ST plains lapen SC atum 45 artans tame jogdon iglo lapen application fee labang ke sika sita pinang ne lapen putho dak selection produce ba nalitum tech pon long ikpo lapen Koson mal so details terms and conditions tamil ladak tok pondo la penalitum online jong se apply pulte la so website long dam nang po www.dhsfw.assam.gov.in la so website long homri dam lo pulte nalitum ola stame details la pen klar dagalam nalitum thekpon long ekpo asining ke hang abang fiatum prabjin penalitum jogdon igon December la 18 ansi last date lo la pen apor la bangke 11:59 ansi hala sohod bangke apor pipon ikpol so aprang sinalitum jogdon jipulte jogdon iknang po lalo la sipini la so war engwar sai update la bangke la anchot lo la sinalitum jongsi kachar liang deng do dakhe ha teng jongsi qualification do pul nalitum prabjin pen jogdon ikon la pen videos tame nalitum share do nikon jongsi nalitum le ninghang he pustame anut kaprek bang ning ke hang la pen kachar liang deng ke do tum stame do taiji la se prabjin ben nalitum ko an ma share on share ko karbiang long ras tame pelang iknang la pen pasini iknang la son update nalitum kilong ver japan pura la so youtube channel la bangke tinine pin pen nalitum subscribe ikon tanghi dumi thakme kardom